Iyi ni radio BBC Gahuza Miryango. Ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41 ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga binini no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamakungu ya GMT, isaha 12 n'igice mu Rwanda no mu Burundi, muri kumwe na Nina Iradukunda. Ndabahaye mwiriwe n'ikaze bakunzi ba BBC Gahuza Miryango. Izi ni ingingo z'amakuru yo kuri umunsi wa mbere tariki 10 z'ukwa kabiri mu 2025. Leta ya Kongo yasavye imigwi y'umupira w'amaguru ya Arsenal, Bayern Munich na Paris Saint-Germain guhagarika amasezerano asize amaraso ya Visit Rwanda mu gihe amahano abantu bariko barabonera muri ico gihugu akomeza kunyuka. Muri Kongo nyene umugwi w'abagwanyi ba M23 wahaye itegeko abanyagihugu bahungiye mu nkambi z'impunzi ziri mu gisagara ca Goma cyo gusubira mu mihana yabo bitarenze amasaha 72. Izo mpunzi zivuga ko zifise impungenge zo gutaha kubera iki. Iyi nkambi turimo ndetse n'izindi zidukikije dukomoka cyane mu birere bikirimo intambara, kuko aho twagiye tuva benshi muri twe abazalendo FRDC baracahanganye n'umutwe wa 23. Tubafitiye n'ikiganiro c'inkino, aya makuru hagarariwe na Jacques Niyitegeka. Idonido y'ivyo byose ni mukanya Prima ndi ku magengere mu biro vyacu vya Nairobi aje kudushikiriza yavugwa nino. Intumwa y'umukuru w'Ubufaransa Emmanuel Macron mu ikoraniro ry'imisi ibiri ku bwenge bw'ubukorano intelligence artificielle yiyemeje yuko izoba igihe ntasubira inyuma mu guteza imbere ico gisata. Anne Bouvero yavuze yuko iyo nama arakanya nyako ko gushira ibintu ahabona, ahimiriza ibindi bihugu byinshi kugira uruhara muri ico gisata gushika ubu ciganjemwo imparurwa y'ibihugu bitunze cyane. Abanyapolitike n'abarongoye ibigo by'ubuhinga bwa none, abashakashatsi n'intumwa zavuye mu bihugu birenga 170 baritavye iyo nama iri kwibera i Paris, umurwa mukuru w'Ubufaransa. Ibihugu biriko biratanganwa mu gushira imitahe mu migambi y'ubwo bwenge. Madame Bouvero yavuze yuko iyo nama ari yo kwerekana ko ubwenge bw'ubukorano atari amayobera, babuzane muri kubu. It is high time. Harageze ko tuva mu migani tukaja mu buzima bwa misi yose bw'ibikorwa hifashishijwe ubwenge bw'ubukorano. Ku bushobozi bwabwo bunini ku rugero rutari bwigere rubaho, ubwenge bw'ubukorano butanga icizere kinini, rimwe na rimwe naho ubwoba bushikuje. Uyu munsi muraja kubona ibintu bifadika byakozwe hakoresheje ubwo bwenge, byatoranijwe mu bindi birenga 700 ku isi yose. Muri Romania umukuru w'igihugu w'ivyumviro byo hagati na hagati Klaus Iohannis yatangaje ko atanze imihoho mu gihe aho bukereje kuwa kabiri hari hategekanijwe inama yuko akurwa n'imigambwe itavuga rumwe nawe w'ivyumviro bikaze mu gushira imbere inyungu z'igihugu extreme droite. Umukuru w'inama nkenguza amateka ni wazobaraba umukuru w'igihugu mfata kibanza gushika uwundi atowe mu matora azosubirwamwo mu kwezi kwa gatanu. Romania imaze igihe mu bibazo vya politike kuva aho sentare isumba izindi muri ico gihugu ifuti ivyavuye mu matora yo mu kwezi kwa 12 havugwa ko Uburusiya bwayisutsemwo. Vyabaye imbere gato yuko haba ingunga ya kabiri y'amatora, aho umuntu atazwi cyane mu ruhande rw'abivyimviro bikaze by'inyungu z'igihugu yaboneka ko ari washobora gutahukana intsinzi. Muri Israel abantu barimwo abaserukira ibihugu vyabo n'abashinga amateka muri ico gihugu bagize imyerekano imbere ya sentare i Yerusalemu mu gushigikira abanyepalestina babiri bagurisha ibitabo bafashwe bagafungwa n'igipolisi bagirizwa kubika inyandiko zikongereza iterabwoba. Abagize imyerekano basavye ko Mahmoud na Ahmed Muna barekurwa ubwo nyene, bavuga ko ifatwa ryabo kuwa Mungu riri mwisekeza ryo kuburabuza incabwenge z'abanyepalestina. Abo bagabo bafise inzu igurisha ibitabo muri Yerusalemu y'ubuseruko
yifatiwe na Israel bakaba bazwi cyane haba mu banyapalestina mu banya-Israel cyo kimwe no mu banyamahanga. Igipolisi casabye ko abo bagurisha ibitabo bagumizwa mu gasho iminsi 8 mu gihe amatohoza ariko araba, ariko sentare ikiringo cyo kubagumizayo yacongereje umunsi umwe wonyene. Aya makuru mwumva naya BBC. Urubanza rw'abasirikare 84 mu ngabo za Kongo bagirizwa guhunga urugamba igihe M23 yariko irigirwa imbere rwatanguye i Bukavu, umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Epfo. Abashikiriza amanza ba gisirikare bavuga yuko abo basirikare bagirizwa kandi ivyaha birimwo kwica, gusambanya ku nguvu no gusahura inyuma y'urupfu rw'abantu 9 bishwe igihe haduka uruhagarara i Bukavu. Ni inkuru ya Richard Kagowe mu ijwi rya Syriac Muhawenayo. Ihagarikwa ry'abo basirikare mu mpera z'indwi ryabaye igicuka cari kibi cane i Bukavu kubwo gutana mu mitwe hagati y'ingabo za leta n'abagwanyi ba M23 baguma bigirwa imbere. Abafashwe bagirizwa kwirara mu banyagihugu ku wa gatanu batumbera abasivile. Amakuru avuga ko harabahaba bahungiye ku rubibe Kongo ihana n'u Burundi nubwo leta yagerageje kubahumuriza. M23 irakomeza kubandanya yinjira muri Kivu y'Epfo nubwo ingabo za leta zashinze umurongo wo kwivuna ku kilometero 30 mu buraruko bwa Bukavu bafashijwe n'ingabo z'u Burundi n'iyindi migwi ibafasha kugwana. Abakuru b'ibihugu by'akarere baherutse gusaba M23 guhagarika kubandanya bigirwa imbere. Dusubire muri Israel aho umushikiranganje wa mbere Benjamin Netanyahu yateranye amajambo y'ishavu n'ubushikiriza amanza mu rubanza rw'iwe rw'ibiturire i Tel Aviv. Netanyahu yariko arumvirizwa ku vyaha yagirijwe mu 2019 mu manza zitatu z'utuganuke tw'amafaranga menshi yahawe n'abagenzi biwe b'abatunzi baruhebwa, hamwe no kurondera ko ibihangange mu afisi ibinyamakuru bagirirwa akamwana wa mama, hanyuma ibyo binyamakuru navyo bikamuvuga neza. Umushikiranganje wa mbere yavuze yuko abashikiriza amanza bariko mu majambo yiwe baramuvurunga mu muriro udahera, acavuga yuko atashaha yemera. Niwe mushikiranganje wa mbere wa Israel ari mu mabanga aciriwe urubanza rw'ivyaha. Umwe mu migambwe higize leta y'urunani muri Afrika y'Epfo, Democratic Alliance, yitwariye muri sentare itegeko rishasha rihareta uburenganzira bwo kwakitonga umuntu atamuzibukiro imuhaye. Iryo tegeko ryarateye icuka kibi mu migenderanire ya Afrika y'Epfo na leta zunze ubumwe za Amerika, aho mukuru wayo Donald Trump yahagaritse imfashanyo yarigenewe ico gihugu. Uwo mugambwe Democratic Alliance ugwiriyemwo abazungu uvuga yuko iryo tegeko riteye kubiri n'ibwirizwa nshingiro, ko wo ushaka gukingira uburenganzira bw'itongo ku banyafrika y'Epfo bose. Uwo bari kumwe muri leta ANC wavuze ko gufata amatongo atamuzibukiro utanzwe byoshika gusa mu bihe bidasanzwe, kandi izindi nzira zose zo kuronka iryo tongo zaheze. Urakoze Prime ndi ku magenge kuri amakuru wejeje kudushikiriza. Amakuru yacu rero tuyahere mu karere k'ibiyaga binini. Republika ya Demokrasi ya Kongo yasavye imigwi y'umupira w'amaguru ya Arsenal, Bayern Munich na Paris Saint-Germain guhagarika amasezerano asize amaraso na Visit Rwanda mu gihe amahano abantu bariko barabonera muri ico gihugu akomeza kunyuka. Abagwanyi b'umugwi wa M23 muri Kongo bagirizwa gushigikirwa n'u Rwanda. Leta y'u Rwanda yaragirijwe gushora amahera mu nkinongo kugira ishusho nziza mu makungu, umukenyuro uzwi nka sport washing. U Rwanda rwarahakanye ivyo birego. Ni inkuru ya Rob Stevens mushikirizwa na Prudence Ngiyumva. U Rwanda na perezida warwo Paul Kagame bashinjwa gukoresha imikino nk'uburyo bwo kuzamura isura y'igihugu ku ruhando mpuzamahanga, ibintu bizwi mu cyongereza nka sport washing. Louis Maj no mu muryango uharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu Human Rights Watch. Urundi urugero rwo guhunga aya mahano amaze igihe, iyo utangiye ukavuga ibyo kubahiriza uburenganzira bwa muntu mu Rwanda no mu mpande zarwo. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda yabwiye BBC Sports Africa ko ibirego byo gukoresha imikino mu kuzamura isura yarwo ari ukuyobya uburari ku bikorwa by'akataraboneka igihugu cyagezeho. U Rwanda rwateguye andi marushanwa atandukanye arimo nk'irya Basketball Africa League, rukazakira n'irushanwa ryo gusiganwa ku magare mu rwego rw'isi mu kwezi kwa 9, ndetse rushaka no kugarura irushanwa ryo gusiganwa mu mamodoka rizwi nka Formula 1 ku mugabane wa Afurika.
ibirego bisa nk'ibi kandi byashinjwe ibindi bihugu nka Katari yakiriye igikombe cy'isi mu mupira w'amaguru mu mwaka wa 2022 ndetse na Arabia Saudite. Hagati aho ishyirahamwe ry'umukino wo gusiganwa ku magare ku isi riravuga ko nta migambi rifite yo gukura mu Rwanda isiganwa ryo mu kwezi kwa 9. Tugume muri Kongo, abanyagihugu bahungiye mu nkambi z'impunzi ziri mu gisagara ca Goma babuze ayo bacira nayo bamira kubera itegeko bahawe jo n'umugwi M23 yo gusura mu mihana yabo bitarenze amasaha 72. Izo mpunzi zivuga ko zifise impungenge zo gutaha mu gihe ivyabo vyononwe n'ingwano kandi uburere bahunze bavamwo bukirangwamo ingwano hagati y'ingabo za leta na M23. Naganiriye n'umwe mu mpunzi ziri Goma ambwira uko iryo tangazo baryakiriye. Ni uguherejo isaha 7 n'igice z'amanywa niho twagiye kubona tubona convoy imodoka ya gisirikare twitegereje dusanga na aba M23 baduhamagara twese twitaba ku biro tukihakandagira yasohoye itangazo abanje kuramutsa aravuga ati natumwe n'icama cha M23 ibyo bantumye nibinge kubibagezaho nuko nyuma y'amasaha 72 tudacaka inkambi kandi nyuma y'ayo masaha uwo tuzohasanga azogirirwa nabi n'igisirikare. Uwo yabahaye itangazo ninde yitwa nde? Ntabwo yaje kwivuga izina, icyo twamubonaga gusa ni inyenyeri ziri ku ntugu ziwe kandi akatubwira yuko yatumwe n'icyama ca M23. Ubu tuvugana muri muyihe nkambi? Turi Burengo. Ni Burengo ni inkambi barizwa mu burengerazuba bw'umudugudu wa Goma. Muriteguye gutaha se canke murabigenza gute? Turafite impamvu 3 zitugoye zituma tutitegura gutaha. Impamvu ya mbere itugoye nuko iyi nkambi turimo ndetse n'izindi zidukikije dukomoka cyane cyane mu birere bikirimo intambara n'imivurungano kuko aho twagiye tuva benshi muri twe abazalendo FRDC baracahanganye n'umutwe wa 23 ni imisozi bakirimo birirwa barasana. Urugero ni nk'abavuye Remeka ejo umunsi w'ejo biriwe barasana umunsi urira za Rumbishi aho ndaba ninjiye mu Kivu y'Amajepfo hari abakomoka hafi ya Masisi centre ahitwa Igahira ugafata za Kirumbu za Busumba aho hose naho birirwa bagwana umunsi ukira. Ubwo no ku ruhande rwa Rucuro uhereye hano hejuru y'umujyi wa Goma mu misozi icungamiye Goma ndavuga za Nyakagina za Kibati za Rusayo aho hose n'aya masaha tuvugana amasasi turi kuyumva n'amabomba aremereye aracavuga. Ubwo rero kuducura batwerekeza aho bakifite intambara turumva bituguye nabi kandi arizo twahunze. Impamvu ya kabiri nubwo haba hari umutekano ariko urabona amazu yacu yagiye asha agwaho amabombe ayandi bakayabambura babandi tutazi ku buryo ki tunatashe tuba dutahiye habi. Urabona n'umwaka ushize tuvuyeyo ntitwahinze n'ibikorwa remezo byacu byaho ngaho byose byarasenyutse. Impamvu ya gatatu nabwo idutera kudataha urumva munyamakuru nuko aha kuva hampagaze mu muri Burengo kugera iyo twaturutse hari abashobora gukora urugendo rw'iminsi 7 ku maguru kugira ngo bagereyo kandi ubwo ni imiryango ifite abakecuru abana ndetse n'abandi barwaye benshi bitewe n'inzara kuko duheruka kubona ibyo kurya imfungurwa mu kwezi kwa 7 k'umwaka ushize. Mwari mweje kuvuga ko aho mwaje muhunga muturuka hakiranga umutekano muke, none bo barijeje ko hari umutekano bazobarindira yaba mu nzira canke mushitse mu mihana yanyu? Nabashije kuvugana nabo n'impunzi nyinshi zari zihari babajije ibyo bibazo wadusubiza muri intimidation mu jambo ry'iterabwo baratubwira ngo mwanga mwemera bitinde cyangwa bitebuke mugomba kugenda uzasangwa ahangaha nyuma y'ayo masaha 72 ngo azafatirwa imyanzuro n'igisirikare cyabo. Ubwo rero urumva yaba kujiyo twaturutse n'urupfu aha turi naho urumva n'urupfu ruducungamiye twabuze indyo n'imoso muri make ubu turi gutabaza twabuze n'umwe wadusubiza ngo agire icyo atumarira. Uwo yari umwe mu mpunzi ziri Goma
Ni saa 10:44 muri studio za BBC i London, ni saa 12:44 mu Rwanda no mu Burundi. Aya makuru murayumva no kuri radio Humuriza FM mu Burundi nyene no kuri Kisoro FM mu manuko bwa Uganda, ku rubuga rwacu rwa internet ariko bbcgahuza.com no kuri Facebook live. Amakuru yacu arabandanya inyuma y'akaruhuko gato. BBC Gahuza Miryango yabateguriye uburyo bwo gupakurura ibiganiro vyayo mukabibika muri telefone ngendanwa zanyu canke computer mukaza kuvyumviriza igihe cyose mubishakiye. Ibiganiro bya BBC Gahuza Miryango mukunda nk'amakuru, imvo n'imvano, urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa abaza muganga, ubu biraboneka kuri podcast. Ja ku rubuga rwa BBC Gahuza Miryango ariko bbcgahuza.com urondore ahari podcast. Amakuru yose y'uburyo podcast ikora n'ukuntu wayishyira muri telefone yawe byose urabisangayo. Pakurura ikiganiro ukunda canke amakuru wumvirize uko ushaka aho uri hose ntusubire gucikwa na kimwe. Taramana ibiganiro bya BBC Gahuza Miryango kuri podcast. Tuje mu Burundi, abanyagihugu badandariza imihwi mu karere ka Mageyo muri komine Mubimbi intara ya Bujumbura kwibarabara ry'igihugu nomero 1 yita RN1 bavuga ko urudandaza rwabo rugoyagoya kubera ingorane z'ubukene bw'ibitoro bumaze igihe burangwa mu Burundi. Mu gihe iyi mihwi isanzwe igurwa cyane n'ingenzi bavuga ko uruja n'uruza rwagabanutse ugeranije n'ingene rwari rwifashe mu myaka 4 iheze. Mu Mageyo ni kamwe mu burere bwo muri komine Mubimbi bwimbukwamo ku bwinshi bitoki bivamwo imihwi ikundwa cyane n'ingenzi. Inkuru ya Gildas Hundimpundu. Abanyagihugu bo mu Gasozo muri zone Mageyo komine Mubimbi intara ya Bujumbura bariko baragurisha imihwi ku modoka ihahagaze. Igihe cyose babonye imodoka ihagaze baca batanguranwa bafise amahando y'imihwi mu ntoke. Turi impande y'ibarabara ry'igihugu nomero 1 gerekeza mu buraruko, mu buseruko canke hagati mu gihugu. Hamanitse imihwi y'ubwoko butandukanye nk'uko bisigurwa na Ferdinand Girukwishaka. Hariyo bita ikigurube cy'ikimaraya, hakabaho nico bita igurube cy'ikizayire, hakabaho nico bita rubone, hakabaho n'ibindi bitoke vya proje duheruka kuronka muri no misi. Hirya gato hari kibanza gikorerwamwo ibijanye no kuvundika imihwi. Vile Tuyisabe ariko aravundurura kugira aranguze iyihiye. Yamara uyu musore avuga ko muri iyi minsi bataronka abakiriya neza bitewe nuko uruja n'uruza rwagabanutse kubera ubukene bw'igitoro. Karengo yarashobora kuronka inyungu y'ibihumbi 200 ku kwezi, ariko ubu ngo ntanayegereza. Ngona dufise n'igihe ibitoro vyabuze ntibisohoka neza. Imodoka ziba nkeya mu mabarabara. Habene b'igihugu bino kubera ibitoki bisanzwe bihari nkino ntibakunze kudushorera cyane. Badushorera cyane nabava mu zindi ntara cyangwa aba bariko baramanuka mu gisagara ca Bujumbura. Ikena ry'igitoro ryagize ingaruka no kubaza kurangura. Emmanuel Ntakarutimana yavuye mu Ngagara mu gisagara ca Bujumbura avuga ko bitaborohera kuronka imodoka ku mwanya mwiza ngo bituma ivyo baranguye byononekara. Turashobora kurara n'ugasanga ibyo twaranguye biradupfanye canke biratugoye gushikana Bujumbura. Urumva nk'ibi mu gihe nacendo nk'imodoka ibimanukana bikarara ino ejo ntiba bimeze neza. Urugendo mufata igitoro nibike bwo mutse Bujumbura ntimuca muzimba cyane. Ntituzimba, urumva turagira ibiharuro tukaraba amahera twabiranguye hama natwe tugashirako makeyi cyane mbo muhura ashobora kuja hagati y'amajana 5 n'amajana 7. Nubwo imihwi isigaye izinje cyane umuntu agereranije nuko byari byifashe mu myaka iniheze. Bamwe mu ngenzi bavuga ko badashobora kurengana batayiguze ngo kubera batoturukira muhira. Iyo uvuye abana bakundaga utakazanye uca wemera ugataha abana bajyamye kugira ngo ntumaramara imbere y'abana. Cha witahira abana bajyamye kugira basi ntibade kugusabagaho kuko uraza abana babonye watashe. Ikintu babanza kuraba mu kuboko katagahumana. Umugenzo wo kurima ibitoki vy'imihwi muri Mubimbi mu ntara ya Bujumbura wahazanywe mu myaka ya 80 na Sipiriyano Ntajyamira yigeze kuramutswa Burundi nk'uko vyemezwa n'abanyagihugu bo muri aka karere. Je navuci naye na kabiri tuvugana ukuri tarike indwi
je ntaryamira ndibuka atangwe kubizana abizanana n'ingurube n'inkoko ico gihe nakwiga mu wa gatatu aguhaye imitsindi aca guhana n'ingurube kugira uzuraronka umwavu wo kubishirako kandi aca twihaniza yuko hari ibindi bintu byinshi twotera ngo byohava bibizinga yaramaze ikintu kinini cyane kutumva ngo ngo yabikuye muri Kongo no mu bindi bihugu ahantu yabona hose ari uburyo bwiza hari uburyo bitoki byiza yaca bizana. Sipiriyano Ntaryamira asanzwe yize ivy'uburimyi akaba kandi ariho yavukiye. Gildas Yihundimpundu i Bujumbura. Urakoze Gildas Yihundimpundu. Bunaho tuja muri Afrika y'Epfo. Umugambwe wa Democratic Alliance uri mu runani rw'imigambwe iri ku butegetsi muri Afrika y'Epfo yatanze ikirego kubijanye n'itegeko ryo kwigarurira amatongo riherutse gusinywa. Iryo tegeko ryemerera ubutaka bw'abantu ku giti cabo gufatwa na leta atamuzibukiro bahawe mu bihe bimwe bimwe. Ivyo vyaneguwe n'umukuru w'igihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yaciye hagarika imfashanyo yahora aha Afrika y'Epfo. Ni inkuru ya Mayeni Jones ari Johannesburg mushirizwa na Jacques Nitegeka. Ishyaka rya Democratic Alliance ryavuze ko iri tegeko ryo gufata ubutaka rinyuranije n'itegeko nshinga ngo kubera ko nta leta igendera kuri demokarasi yagomba guhabwa ububasha bwo gufatira ubutaka bw'umuntu nta ngurane. Rivuga ko ubutegetsi bw'ivanguramoko bwa apartheid bwo mu gihe cyashize bwakoresheje ububasha nk'ubwo mu kwimura mu masambu yabo imiryango y'abakavukire. Iri shyaka rero ryo rishaka ko umutungo w'umunyafrika y'Epfo wese utavogerwa. Iri shyaka rya Democratic Alliance ryiganjemo abazungu akenshi riyerekana nk'irikunda abakora ibikorwa by'ubucuruzi. Ishyaka rya ANC biri kumwe muri guverinoma ryayoboye Afrika y'Epfo ryonyine mu myaka 30 kugeza aho ritakarije ubwiganze mu nteko nshingaamategeko umwaka ushize. Ryo rero kaba ryavuze ko nta butaka bwari bwafatirwa hadatanzwe ingurane. ANC ivuga ko ibyo gufata ubutaka nta ngurane byakorwa mu bihe bidasanzwe nk'iyo ubwo butaka bukenewe gukoreshwa mu nyungu za rubanda kandi uburyo bwose bundi bwo kubona ubwo butaka bwananiranye. Iri teko ryakuruye impaka no mu rwego rw'ububanyi n'amahanga hagati ya Amerika na Afrika y'Epfo. Perezida Donald Trump wa Amerika yasohoye itegeko teka mu mpera z'icyumweru gishize ryo kuba hahagariswe imfashanyo igihugu cye giha Afrika y'Epfo kandi ryemerera gutuza abanyamuke b'Abafrikaneri bafite ubutaka bwinshi muri Afrika y'Epfo. Perezida Cyril Ramaphosa yavuze ko azohereza intumwa mu bihugu bitandukanye kugira ngo basobanure impinduka ziheruka muri gahunda ya guverinoma harimo n'iri tegeko ryo gufatira ubutaka. Iyo yari inkuru ya Mayeni Jones mwariko mwumva mw'ijwi rya Jacques Nitegeka. Ubu naho tubahonje ku runana rw'ejo. Mu kiganiro runana cyo kuri wa kabiri twabateguriye wese kuzindutse ugiye ngiye mu misira mu gitondo cyangwa se nyereke kuyijyamo hanyuma ndebe utwo nagukwakwanyiriza urye dore urashonje mwana wa dore urashonje rwose pe. Mama agahinda mfite ntikanyemerera kugira icyo ndenza umuhogo. None se ngo urashaka kwiyahuza inzara koko nye? Ni mugoroba narayemuye na Chris mama. Mwawiyemera ko muvugana si? Ni 12:45 kuri BBC. Chabavuganye na Chris Mazocumvejo. Ubu naho ni 10:53 n'umwanya w'ikiganiro c'inkino mushikirizwa na Yves Bucyana. Imikino kuri BBC gahuza miryango. Ndabashuje abateze amatwi BBC amakuru y'imikino nyahere mu Rwanda. Shampiyona y'umupira w'amaguru yarakomeje ejo ku cyumweru. Rayon Sport yataye amanota 2 imbere ya Musanze ku kibuga cya Pele i Nyamirambo. Ubwo amakipe yombi yanganyaga ibitego 2-2, nyamara Rayon Sport yasaga niyashyikira intsinzi kuko yayoboraga ku bitego 2-1 mbere y'uko Musanze iyishyura mu minota ya nyuma y'umukino. Ni mu gihe APRFC bihanganye ku gushaka igikombe yo kuwa gatandatu yatsinze Kiyovu Sport ibitego 2-1. Kiyovu Sport niyo yabanje igitego mu gice cya mbere. Uko ibintu bihagaze
ubu Rayon Sport iracyari ku mwanya wa mbere, ariko hagati yayo na APR FC hasigayemo gusa ikinyuranyo cy'amanota 3. Rayon Sport ifite 37 naho APR FC ikagira 38. Ni mu gihe Kiyovu Sport ikomeje kuza ku mwanya wa nyuma n'amanota 12. Mu Burundi naho shampiyona yarakomeje mu mpera z'icyumweru. Ikipe ya Bumamuru ubu niyo yicaye ku mwanya wa mbere, yaraye itsinze Ngozi City ibitego 2-0, mu gihe Aigle Noir yari kuri uwo mwanya yatsinzwe na Olympic Star ibitego 2-1. Mu yindi mikino Vitalo yatsinze Le Messager Ngozi 2-1, Musongati itsinda Academy Deira igitego 1-0. Kuwa gatanu Flambeau du Centre yari yatsinze Dynamique ibitego 3-1. Ku rutonde Bumamuru ni ya mbere n'amanota 48, ikurikiwe na Aigle Noir ifite amanota 42. Mu gihugu cy'Ubwongereza inkuru ivugwa cyane no gusezererwa kwa Liverpool mu gikombe cya FA. Ku munsi w'ejo Liverpool yakubiswe n'agakipe ko mu cyiciro cya kabiri ka Plymouth kakinaga nk'akisize urusenda. Ibindi reka tubibwirwe na Prudence Ngiyumva. Intsinzi ya Plymouth Argyle yongeye gutsindagira imvugo yabaye kimomo no kwibutsa kwirushanwa rya FA Cup byuzuyemo ubufindo n'umwihariko w'ibitangaza bidakunze kuboneka kenshi mu yandi marushanwa y'umupira w'amaguru. Igitego cya penalty yinjijwe na Richard Hardy mu gice cya kabiri cy'umukino cyari gihagije kugira ngo abakinnyi b'umutoza Arne Slot utamenyereye gutsindwa mu mwaka we wa mbere w'ubutoza mu Bwongereza basezererwa ku buryo butunguranye. Ni ku nshuro ya kane kandi mu mateka bibaye ko ikipe iyoboye urutonde rwa Premier League isezererwa n'iri mu kindi cyiciro kuri uru rwego. Tottenham yo yarayivuye mu rindi rushanwa rya kabiri ku nshuro ya kabiri yikurikiranyije mu cyumweru kimwe itsinzwe na Aston Villa 2-1 nyuma yo gusezererwa no muri Carabao Cup muri kimwe cya kabiri kuwa kane w'icyumweru gishize. Chelsea yakuwemo na Brighton itsinzwe 2-1, mu gihe Wolves yatsinze Blackburn Rovers 2-0 mbere yuko Manchester City irokoka Leyton Orient ku kaburembe. Nyamara iyi kipe yo mu cyiciro cya gatatu yari yamaze iminota 56 iyoboye umukino mbere yuko Pep Guardiola yitabaza bamwe mu bakinnyi nka Kevin De Bruyne. Amakipe yakomeje araza gutahura uko azahura mu kindi cyiciro cy'irushanwa muri iri joro mbere y'umukino wa Crystal Palace na Doncaster Rovers yo mu cyiciro cya kane. Urakoze cyane Prudence Ngiyumva. Mu gihugu cya Espagne ikipe ya Barcelona bakina ari abakinnyi 10 bashoboye kunyagira FC Sevilla yakiniraga ku kibuga cyayo ibitego 4-1. Umukinnyi wa Barcelona Fermin Lopez watsinze igitego cya kabiri bidatinze yahise ahabwa n'ikarita itukura nyuma yo gukinira nabi mugenzi wa FC Sevilla. Iyo ntsinzi yatumye Barcelona igabanya ikinyuranyo cy'amanota hagati yayo na Real Madrid, hasigaramo amanota 2 gusa. Real Madrid kuwa gatandatu yari yanganyije na Atletico Madrid igitego 1-1. Real Madrid yabonye igitego cyayo cyo kwishyura cyatsinzwe na Kylian Mbappe wahise agira ibitego 16 muri shampiyona. Soreze mu mukino wa tenisi, umunya Espagne Carlos Alcaraz niwe ku munsi w'ejo watsinze irushanwa rya Rotterdam Open atsinze umunya Australia Alexis Dominol. Alcaraz w'imyaka 21 yamutsinze 7-2 z'amanota 6-4, 3-6 na 6-2. Ni igikombe cya 17 cy'ishyirahamwe mpuzamahanga rya tenisi ry'abagabo ATP kuri uyu munya Espagne umaze kwibikaho ibikombe 4 by'amarushanwa akomeye ya Grand Slam. Ayo niyo y'imikino n'abahitiyemo uyu munsi. Gendi Yves Bucyana. BBC Gahuza Miryango mu karere k'ibiyaga bigari. Urakoze Yves Bucyana. Imbere yo kubasezera ndabibutse ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yasabye imigwi y'umupira w'amaguru ya Arsenal, Bayern Munich na Paris Saint-Germain guhagarika amasezerano ivuga ko asize amaraso na Visit Rwanda mu gihe amahano abantu bariko barabonera muri ico gihugu akomeza kunyuka. Abagwanyi b'umugwi wa M23 muri Kongo bagirizwa gushigikirwa n'u Rwanda. Leta y'u Rwanda yo yagirijwe ko gushora amahera mu nkinongo kugira igira ishusho nziza mu makungu, umukenyuro uzwi nka sports washing. U Rwanda ariko rwarahakanye ivyo birego. Abanyagihugu bahungiye mu nkambi z'impunzi ziri mu gisagara ca Goma babuze ayo bacira nayo bamira kubera itegeko bahawe ejo n'umugwi wa M23 wo gusubira mu mihana yabo bitarenze amasaha 72.
amakuru yacu rero agarukiye ngaha mwayashikirijwe na Nina Iradukunda mu buhinga bw'ivyuma twafashijwe na Derek mwakoze kudutega yompi murarahajyana na Gawani. Thank you.